Raru, renga ye kiyemba, au ye nguo ulo nayo, au wo mharuma ulo nayo. Mharuma ulo nawo uwo, uungue, ukate mbili mbili. Urenge ye morceau ndzima, udjibaye ye matso. Pvangu nirenge morceau ye ndzima, nidjibaye ye matso. Utsido nangaliya pvo untsindzao. Utsidjo tsindza huone mwana pvo yatapalao ne damu, hudjo ndjiya irumbi, hunivwereha, hunsikiniya, yesho no nde shidjo ushinda, ye meso yupvontsi, hukakutekeleza, hapvo unisikiniyao. Tsobaye matso bo mbaba, utsido nangaliya, ure bismillah, ukaze shono nde wende, utsindze, utsikene harara bo mbaba. Pvangu mimi Ismail, nifunge ye matso yahangu, nitsido hwangaliya, uka woyi mbaba ngu nguntsindzo, ntsido hwangaliya pvo untsindzao, ba inu duniya. Lazima ritoye amri ya Mngu, sheka ngarangaliya nao bo mbaba, mkinishiha pvwadje ndrongo zindrwadje, yinu roho na roho. Ismail hasa hambiya mbaba hahe ze waswiya zahahe. Mbaba hahe hasa harenge ze waswiya. Halaza ye mwana hahe ye côté ya droite. Mnyezi Mngu ngurambiyo وتله للجبين. Halaza Ismaila ye côté, hamlaza ye côté droite, hamlaza, hazingara ye shononde, ngutsindzo. Watukufu wa Islamu, ngaridjusao ye boyingi opvahanu nda yapvo ye shononde shisa shikaziwa oharimwa ye ntsingo yahe mwana wambwa Ismail. Na mwana jeune wa 13 ans ulo na imani. Mbaba ulo na imani yakubali yatsindze e mwana hahe mdzima yalo naye hasibabu ya utsaha ye radhi ya Mnyezi Mngu. Watukufu wa Islamu wa imani, namnisamihi hauka ye boyingi ngedjuhao, sha ngandzo idjuhe spécial. Rimnike ze ntrosa Mtrume Ibrahim, ye courage yahe mwana mdzima ulo naye, raha kudjazaya Ishaka wala kutsudjuwa ka ngodjo kauzaya, mwana mdzima wokubali umrenge, umkaze pvontsi, urenge shononde, swibra, umtsindze. J'aime spécial na ritini ye Mtrume Ibrahim, note spécial na mwitini ye Mtrume Ibrahim. Eka risa rimtini ya ze note ili ridjo udjusa ye boyingi bo fundi, na rikauhe ye côté tsena rimtini ye j'aime spécial e mwana wambwa Ismail, Mtrume Ismail. Na mumnike note tsena za mstahiki woyi wambwa Ismail. Na ninkiwa ze note zahahe ili ye boyingi idjo udjuha, hauka ye shononde ngisho oharimwa ye ntsingo ile roko hamba ndelegandzi. Ye shononde au ye mesu déjà ikaziwa harimwa legandzila, ikaziwa harimwa ye ntsingo ya Mtrume Ismaila, watawakali Mngu, wasa watawakali, فلما أسلما، بمعنى أسلما الأمر إلى الله، إبراهيم وإسماعيل. Wakati wasa wasalimu amri, wakubali ze amri, ye shononde shikaziwa ngashendao. Ye malaika walo mbinguni wasujudi wamba: يا رب العالمين. Ye mwandzani waho Ibrahim ngutsindzo e mwana hahe. Ye malaika mbinguni wandjiya haiba, harimwa e mbepvo, ye situation ngiyo très compliquée. Ho mbinguni, ye situation ngiyo très compliquée. Mwanadamu utsindzo ye mwana yazaya. Mwana yakubali yatsindzwa hasibabu ya utsaha ze radhi za Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu, ye boyingi sa idjuha hauka ngariwonao o wakati nda unu uwo. Ye shononde shihara ye utsindza. سبحانك ربي. Ibrahima hakaze shononde yatsindze. Hare bismillah. Hapvehe shononde hatsindzi, hatsindzi. Ye shononde shihara yotsindza. Ibrahim harenge shononde. Hashinu deuxième fois, udjo mrianua. Mathalani mwana sembea waho kasikata. Urenge mwana sembe, usimlekeza lekeza harimwa bwe. Urenge mwana bwe pvale, usimlekeza fete ili ake mhali yatsindze haraka. Ibrahima djuse shonde deuxième fois. Hashinu harimwa le bwe la kavala shikilekeza lekeza, shike ihali. Haridakaza. Hare bismillah yatsindze. Eshono nde shihara yotsindza. Ibrahima shangaye. Deux fois. Eshono nde kashitsukiri. Ibrahim harenge shono nde. Harenge mndri, mbuda, mndri. Gongo la mndri. Lilo à côté, mndri, ila rikuhamba mbuda. Harenge shono nde hareme wo mndri ula, wo mndri unguha, utsopasua. Yo nde namna shono nde shilo ihali. Wetsi mna shono nde wa, ukakashitsutsinza, la. Yenesu ye shono nde ngisho puissance ihali. Hareme harimwa mndri, hatsopasua wo mndri, ye shono nde yalauze. Pvanu shono nde ngisho dje, niwone, hareme mndri, itsopasua wo mndri. Hayi. Hazingara mani yalo pvala, mndri ulo pvala, yapvuwe mani yawone, halauza wo, mna mndri ulo pvala yalekeze. Uko nge harimwa eshiwandza sha Mina. Habaliya ye mbuda, habaliya mndri. Angala wo mndri ulo pvala gongo, lo gongo la mndri. Alangala lizingara reme, le gongo lila lipasua. Ha. Haredjeyi troisième fois. Hamba pvanu pva shono nde sebo. Mashitsindza. Hakaze troisième fois, hare bismillah. Eshono nde shihara ya utsindza. Ismail hashangaya. قال يا أبت ما الذي يحدث؟ Eza djiri nde. Ça fait une fois hutente, deuxième fois hutente, troisième fois. Kudjatsindza. E utsike ngawe mhara bo mbaba, utsike mhara. Ye mwana handja, itsike mbaba ngu nge mhara. Itsike hadiwaza harenge shono nde shindru adji. Ye mana hakaza pvanu hasingia, singia ketsutsinza, hakaza deuxième fois si ketsutsinza. Hamba ya abati bo mbaba. Eza djiri ndi une fois hutente kadjatsinza. Deux fois kadjatsinza. Ibrahim hamba la a'lam. Ntsudjuwa zidjiri nda zipvi. She shono nde ngashitsinza, ngisho ihali. Bo mwana, tsireme pvanu, ipasua wo mndri ulo pvanu. Tsikaza, ketsukiri utsinza. Eza djiri nda zipvi. فإذا بالأحجار. Pvanu ngapvo secret ya lawana. Enda zi السكين رفض أن يقطع من قال يا أبت افعل ما تؤمر. Allah. Ye secret shono nde shitso utsindza hindri. Ye shono nde wisho shiharaya. Shamba ntsina udjuwa ntsindze. Ye ntsingo yahe mwana yamba bo mbaba, tekeleza ye amri yahe Rabbal Alamin. Ntsina udjuwa nitsindze. Ye ntsingo yahe mwana yamba tsisalimu amri yahe Rabbal Alamin. Ntsina udjuwa nitsindze mpaka ye amri ilo ha Mnyezi Mngu, wakati uwo kapvatsi shuwa. Eka Mngu nde yanambiya nitsindze, ngamdjo tsindza hauka kapvatsi shuwa, lazima nitweye yaniumbe. Sha eka amri kayidja lo ha Mngu, shono nde ntsina utsindza. Allah. Allah, Allah. Ya Ilahi, ya Ilahi. Ye shono nde shiharaya utsindza. Mnyezi Mngu ngurambiyo harimwa Qur'an. وما يعلم جنود ربك إلا هو. وما يعلم جنود ربك إلا هو. Mngu ngurambiyo ukana le jeshi la Mngu djindji. Le jeshi lahe djindji. Kapvatsi udjuwo ye idadi yahe le jeshi la Mngu. Wo upando ye miri, ilo jeshi la Mngu eka ngwandzo ngutsodjo livuriza. Ye mawe ilo jeshi, zo nonde ilo jeshi la Mungu, ye miri ilo jeshi la Mungu. Haina mbe ndro ilo duniani ilo jeshi la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hamba, "وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم." Haina mbe ndro ilo duniani ngevumuwao Mwenyezi Mungu. Haina shitru shilo duniani pvanu shisimvumbuwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nde hamba, "وإن من شيء إلا يسبح بحمده." Mungu nde alaguwa harumwa ye Kur'ani yahe. Kapvu shitru duniani pvanu kashisimtukuza na humswifu Mwenyezi Mungu. "ولكن لا تفقهون تسبيحهم." Sha nyi wanadamu kamtsudjuwa ye namna ze ndro izo ziko uvumbuwa Mungu na udjana ze tasbihi no uradi. Kamsidjuwa. Ye miri ngevumbuwao Mungu. Ze mfi ngazivumbuwao Mungu. Ze nyunyi wazo ngazivumbuwao Mungu. Sho nonde ngashivumbuwao Mungu. Haina mba hindru Mungu nde hamba, "وإن من شيء." Kapvu shitru. Shitru. Ramrira. Haina mba hindru ngiyo djumwa uvumbuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi, ye sho nonde shamba la ntsina utsindza. Kaza utsindze hata eka ndami ntsina utsindza ye ntsingo ya Ismail. Badeke amri ilo ha Mungu hamba sho nonde nitsindze. Amdjo toye amri. Pvwatsini zo ndja tsindza. Ibrahima hakaza nkado handani deuxième fois, troisième fois. Sho nonde shiharaya. Allah. Ye troisième fois, Ibrahima hakaze sho nonde hare tawakali tsena. Hamba nanikaze tsena ba. Tsilauze iharaya, tsilauze. Nanilauze. Nadi nadi katun la hajar. Mara nyingi, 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 itsoka tabu. Haya, nanikaze nire bismillah baha. Ismaila katsuone zidjiriyo. Haukaye habaye matso. Harenge nguo habaye matso Ismail. Ibrahima harenge nguo habaye matso. Kapvatsi uono ze habari. Fundi, nareze rendele ritimizi ridjuwa hudja. Eza dunga za bari hindri ni rifunga wetu mwi Arafa. Mndru adjo kusamehilwa madhambi ya 2 ans. Pourquoi? Shetwani yako ulila o usiku wa Arafa. Pourquoi? Eza bidi ridjuwe ava yahe dimanche ne lundi. Izo ngazidjao. Sha ngaritimize pvo inu randzi. Ngaritimize pvo inu randzi. Eza djiri ndezi. Ismaila katsuona. Habaye matso. Ibrahima katsuona. Mnyezi Mungu tsina zimshindao. Ngurambiyo harumwa Qur'an. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم، وناديناه أن يا إبراهيم أن قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم. Allah. Baada Ibrahima yakaze shononde yatsindzao, Ibrahima yatsowona, uka habaye matso Ismaila yatsowona. Mnyezi Mungu hambiye daika Jibrilu, "Ya Jibril, idhhab ila aljanna." Enda mbepvoni o wakati nda unu uwo. Mbepvoni. Naam. Ezidjiriyo ngazidjiro duniani. She daika harumwa yende mbepvoni, o paradis. Iyo une seconde daika eka ngwendo. Mnyezi Mungu hamba, e daika uwo yehenda mbiyo za maha 500. Daika. Mbio za maha 500 harimwa segondi. Daika Jibril. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم 50,000 سنة. Ngapvo yamba 1000 sana. Edaika woye udjwa hende mbiyo za maha 1000 harimwa segonde ndzima. 1000 ans dans une seconde. Yedaika ye ulo harimwa septième ciel. Ngodjo ula septième ciel, udja ye sixième ciel, yo distance ya maha 500, 500 ans. Hola sixième udja cinquième, yo 500 ans tsena. Yo maha 1000. Ule harimwa cinquième udje quatrième, yo 500 ans. Ule ya busihe, yo 500 ans. Izo maha 2000. De 2000 ans. Izo 4 jours, yo maha 2000. Harimwa quatre ciel, quatre ciel. Yapvo harimwa sept ciel, izo yo distance ya maha 3500. Distance ya maha 3000, 3500 ans. Hola o septième ciel, udjuba harimwa premier ciel. Udje ulo harimwa premier ciel, use wontsi harimwa arudhi. Yo distance ya maha 500 ans, maha 500, hola harimwa, wala ngono ze mbingu sha hula hule. Ngodjuse matso wono, ngotsone avion ihe yawo hata ila ketsuha o mbinguni avion. Avion ngetsungo ko mayinguni. Ngodjo ka avion tsoka harimwa mayingu. Sha avion ndo andza ihe ho mwezini no djuwani ke ndo andza. Odo shamba ka fusée zende ho mwezini. Sha kana ndo shinda zende ho djuwani. Le djuwa iho tsodjo tsambaliya. Iho hule ze mbingu. Angalia distance ya maha 3000, 300 ans. Edaika Jibril, ye uyenda harimwa segonde. Yetsola harimwa septième ciel, hadzubu pvontsi, yambiye mtrume ndrongo ya loho rukuni nguswali, rakadja djusa she hitswa ka, ngamwandzo wambe dje ka ngodjusa she hitswa tsirumwa ni Mungu. Imagine. Mtrume nguswali rukuni, yo 1 minute même pas. Edaika ngulo harimwa septième ciel. Yadja ambiye mtrume ndrongo, raha yedja djusa she hitswa ho rukuni. Quelle puissance. Subhanallah al-azim. Mwenyezi Mungu haumbwe zumbe za. Tabarakallahu Rabbul Alamin. Tabarakallahu Rabbul Alamin. Hatukuha, hende dju. Na Mungu mtukufu mwinyi huumba. Jalla Jalalul Maula. Na mwambe Jalla Jalalullah. Haina mdru natre commentaire yapvo zitimu 10 fois, yambe Jalla Jalalullah. Jalla Jalalullahi. Tsena utriye Allah iyo. Jalla Jalalullah. Eka tsifumbwa dzina la Mungu utamba Jalla Jalaluhu. Ngono djo wambe Jalla Jalaluhu, ye hungeredje yo Mungu. Sha rangu mi ntsufumbwa madzina ya Mungu nge wado hamba Jalla Jalaluhu, tsu hamba Jalla Jalalullahi. Haina mdru nambe Jalla Jalalullah. Ngaliye mdjuzi, Jalla Jalalullah. Hende dju. Hatukuha, haswifa, na utukufu Mungu. Mungu mbole. Mungu mbole. Mungu, Allahu Akbar. Allah, il est grand. Wallahi, c'est le plus puissance, puissance, puissant. Wawo malaika ya waumba. Daika ngulo harimwa distance ya 3000 harimwa segonde sa waswila ho mbinguni. Ra mtrume kadja djusa she hitswa rukuni pvala daika waswila ho mbinguni hazahe. La, la, la. Yo tsi TGV, tsi avion, tsi fusée, tsi, au, la, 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 la. Allahu Akbar. Jalla Jalalullahi. Haina mdru nambe. Jalla Jalalullahi. Jalla Jalalullahi. Jalla. Hende dju ha utukufu. Jalalullahi. Na ndo utukufu wa Mungu ndo wenda dju. Jalla. Yaani, wende dju. Jalla. Utukuha. Utukuha wende dju. Ha utukufu. Enda upvo watukuha wenda dju. Jalalullahi. Ndo utukufu wa Mungu. Uwo nde mtukufu. Apvanu wayi mtukufu, mtukufu Mungu. Nde yatukuha. Angapvo président mtukufu, ye mtukufu Mungu. Uwo nde yatukuha, uwo nde mtukufu wa kweli. Ministre mtukufu, ye mtukufu wa kweli Mungu. Apvanu directeur muhazini wo mtukufu, umna mtukufu mtiti mwanadamu. Ministre umna ndrongo mtiti. Sha ye mtukufu kweli. Mungu, wende mtukufu wa kweli. Jalla Jalalullah. Hatukuha, hende dju, ndo Jalalullah. Ndo utukufu.